Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre, hás gorí aziya Busidongor kessú ocántir hóbor uçí aiccé. Añárár uggúa lidar onorá sinó, Ne Zui Ling hoóde, híyogguaye, híyogguar nizor Twitter account or mazé ekkán post leikké, hé information mozin onoráre kessú hotá hoiyúm aññí. Ar giyóde hailla 20 taríkor mazé añárár Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu Twitter account or mazé ekkán post leikké. Yiánor mazé ki hoiyé de onoráre buzí faro de héndilla gorí buzái diyum. Ar ehón Arkanor mazé hondilla ocánti gorédde Mog bagiye Mongdu ódde Butidongor mazé, yián onorá só. Aññí dhakuttu ekkán screenshot foto di de yián ekkán e Ne Zui Ling hoóde híyogguaye leikké de híyogguar nizor Twitter account or mazé. Híyogguaye hoitó saádde giyóde hailla 19 taríkor din e Butidongor 4 lombor rek asé de híanoré Mog bagi ókkole zai furai de félaiye. Héndilla beci dirir dirir fara ókkol, héndilla agor agor beci furani fara ókkoloré Mog bagi ókkole furai de félair. Tóile yián añára sóiyi hóbor sailé decóttu añára hóbor loiyóre buzí fari. 4 lombor rekuware yóntun mac 3 mac 4 mac lóti ódde beci ocánti gorér manúicoré, tóile giyóde hailla zaga híanoré furai de félaiye yián hoddiriya. Héndilla Mongdur mazé yó tará barbar barbar furai der. Butidongor mazé yó ya cúru goijjé deriya. Toi yiánoré tará ocíkar gorí nofaribó kiyá? Hétara Me macor lóti Butidongoré tará kobza goijjé buli hoiyóre, tará Me macor lóti Butidongoré hókumot goré de yiánolla, tarár kobzar bútore héndilla ekkán fara furai de félaiye yián hoilé tará baade oinno kiyé no de yián sáf sáf gorí buzí fari añára. Tóile yián kiyólla hotá, yián kiyólla uçí aiccé yián hoilé bái yián Mongdur mazé yóntu 4-5 din ódde tará Mog bagi ókkole maincór gór ókkol, mosót ókkol, modorasa ókkol furai de félair. Toi iín baza hádde militarir. Militari añára hoóde kobza gorí félai de tálla, militari ókkol suru gorí aiyóre tará duróttun dhoóñr dhoóñr roket ókkol marer, bom marer, drone loiyóre tulíre marer, iín tuáñráre hoóde lustan gorédde, tuáñrár loi añárar loiyóre hoijja zúa de ólla, iín militari furai dedde. Héen hoiyóre tará Mongdur mazé buz der. Tóile yá yó Butidongor mazé yó mamala híba goríbo de híanolla buli Ne Zui Linge leki, hotá yián lekíyore fura koumoré zanai diyé de. Aziya onoráre Ne Zui Lingor hotá yiánoré fúnaiyóre aññí endilla sábut gorídde no, Ne Zui Linge koumolla bafer, héen hoiyé onoráre hoóidde no. Añár nozdikor mazé tará insánor uddá nodóri aññí. Aññí manúic gura óileyo, aññí taráre uggúa Ruáingga manúic, uggúa insánor bútottun komiuniti, uggúa insán, héen hoi aññí nogoni híinoré. Toóu tará ei ekkán post social mediar mazé lot faiyé, har ID ttú lot faiyé, yiáno tuáñra buzí faro fán, nam hoói dide. Tará óna insán, insániyot héen hoiyóre añárar koumolla ham gorédde héndilla manúic no. Acá gorídde onorá yiánoré buzí faijjó. Arkanor hálot kúb fédara, kúb fédara. E koum iín loiyóre ki goríbo de, zendilla niki átor kúñcor mazé faní loi faní giyé goi. Hodún goler, át gaa mutaile gaa yó mutai nofarer, endilla ekkán mamala ói giyé Ruáinggar uore. Beci bezut, beci bezut. Aste aste fura de zendilla átor kúñcot faní loile aste aste fura zagói. Ruáingga koum ó héndilla fura zagói. Allah Gofurur Rohim zane, onnún tákibo. Arkanor mazé zendinore Mog bagi ókkole baccá bana diye buli hoór, kukkurumu bana diye buli hoór, baade ki hoóde, joc bana diye hoór dua, hín tákibo. Joc cún baade ar kessú no tákibo. Ere tará hoódde añáráre joc bana diye dé, moloi bole híte yó. Ó bazi ól. E joc cún baade, joc cúnor zíyan edde no tákibo. Joc cúnor zíyan edde no rakíbo, biri fuainde no raibó de no raibó. Joc cún, joc cún, eilla Mogor fuañti Mogor zat diyóre táki faribó. Ar dahá zadde báiyain, Arkanor mazé añárar dec, añárar óite óite, Allah Gofur Rohim zane Arkanor bútore asé de maincór halot hondilla óde. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga koum asé, añára murubbi ókkol onora dua goríba ekká. Butidongor mazé ehón halot solodde mozin sailé Butidong ekku dine beggún fúrai félaibo, héen hoóito mone hoó. Tóile báiyain onora dua goríba deri. Ehón hoiyúm de, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ekkán statement leikké giyé de hailla 20 taríkor mazé. Yiánor mazé ki hoiyé? Aññí onoráre, aññí nize hoónottú aró, añárar uggúa murubbi hámic kom onorár muúntun héndilla ARSAr hotá Mog bagittú dhoilla bodhoilla statement ókkol lekíle koumor muúntu tulí dóre de héndilla uggúa murubbi loiyóre onoráre aññí contact gorí di, onorá cúndor gorí buzí fara fán. E murubbi báiye beci cúndor gorí lamba gorí buzái diyé. Aññí hoilé barir mazé fúrai zaibo de yíanolla bóli, aññí onorá sáf gorí buzí fara fán gorí, añár dhagottún screenshot foto dir, ARSA Twitter account-or, baade añárar murubbi báiye cúndor gorí buzái dibo, onorá ekkána gorí fúni baade zaiyó, age onorá ekkána gorí fúniso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí modde all Rohingya social media t asé de báiyain ól murubbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggún bála rakók. Aziya 20 tarík December 2024, yiántu ARSA Twitter account-ottu kissú hotáre lekíya. 23 gónta lóti or tweet goijjé de. Freedom Soldier ziba Twitter account asé ibattu uriya. Ere lekédde, uitaralla lekér fán lager, ziíne niki hórkot ókkol, power ókkol dahádde táibo, cáyed ARSA iín ottá iye hontara goródde yían. Lekin ziín niki ARSA-re komzur buli buzíyore dhoilla bodhoilla hoódde hórkot goródde yían, ARSA iye ottá iye dóbo ítarare juab dedde. Tóile ítara hoitó saádde ki buli hoilé ARSA-r torfóttu añára no Borma, no Bangladec. Tuáñrar kure kure gúribolla. Ziín niki guragara cóñço moñço, hoñsora gandá taakot hodinor, ziín niki muúntu ARSA hoóde íba honódin zúkibolla tarár muúntu toiyar nái. Tóile ARSA-r torfóttu aró hoódde ki buli hoilé, alhamdulillah, alhamdulillah, añáráttu eddúr taakot asé, zeddúr taakot niki tuáñrar anewala generation foijjonto, anewala nosol foijjonto, nosolore mithái feli faribó de, eddúr taakot foijjonto alhamdulillah ARSA-ttu asé, ziín niki gandá, thuthá muthá taakot hodinor muúntu, ziín niki dhoilla bodhoilla zúke de asé, taakot ín ARSA-r muúntu gandá taakot ín loi honódin ARSA-ye no zúkibo. Tóile ARSA-r taakot zibá asé, ibár zudi estemal goittó sailé, yáni anewala generation zibá asíya, ziíne gorór hórkot íba yá gandá. Tóile ítarar anewala nosol foijjonto mithi zaibó de, mithái feli faribó de, endilla taakot alhamdulillah ARSA-r torfóttu asé. Tóile taakotor gánde clear goijjé, yar baade hoitó saádde ziíne niki endilla taakot dahór, hórkot dahór, tuáñra mithi zaiba goi, mithi zonor baade, tóile ARSA-r torfóttu zeduggún asé, ARSA oijutor mazé ódode zeto zon asé, zeduggún asé, ín oijutot tái zaiboi. Tóile ziín niki ham horosor mazé asé, ítarar ARSA-r ham horosor mazé ekkána goríyore mocgulot bezir mazé asé. Tóile yiánolla zataráttu ziyán mone hoór yían gorí farer, goríbo buli hoór, yíanor mazé ARSA-ye cúndor goríyore clear gorédde eriya. Tóile nizor nizor ham ziín asé, iínor mazé tará already toiyar, hámica ham yíanor mazé táke, ducmonoré hondilla goríyore ki gorá foribó de plan program iínor mazé, hamor mazé táke de yían hoódde eriya. Tóile nicottú aró clear gorédde ki buli hoilé, tuáñrattu zeduggún, zeén niki cóppon dekóra, cópponot deká, Ín deká, íba saái félo cópponot saá, íba saát táko, en hoddúa cópponor mazé dekén, maincé cópponot dekíye honókkán ham. Yián cóppon dekát táa zagói dé hákikot homaiyúa. Cópponot deká, deká ínor mazé táko cópponot dekíye fán gorí. Tóile toratori, tú toratori iuán aibó, toratorittú toratori, ziín niki zehér ola, bic ola háf ókkol asé dé asé, íinoré ódode zendilla bic ola kuálar endilla bic ola goríyoré ARSA r torfóttu íinoré juab ókkol diya zaibou, zibá ze torika loi dahár pawara, e torika loi ARSA r torfóttu yó zeto dhoilla gandá torika loi, ziíne gandá torika loi buli hoó, baade hátiyar loi buli hoó, dhanda loi buli hoó, ziín loi ze, zibáye zendilla gorí dahár, nofsu endilla goríyoré ARSA r torfóttu yó íinoré endilla torika loi solluk gorá zaibou, endilla torika loi juab ókkol diya zaibou. Ar ziín niki bálai, bálai asíya, dud zibá asíya, dud loi zibáye dhil gorér, íbaré ódode dud loi dhil gorá zaibou. Ki nam buli hoó, bálai zibá asé, bálar torika zibá apnadde asíya ehónor thaimor mazé, íbaré ódode bála torika loi solluk gorá zaibou, ódode respect gorá zaibou, ijjot diya zaibou, ehtaram diya zaibou, endilla eriya. Tóile hotá óilde dura, tóile ze taráre iín icára goijjé, ítara húb bála gorí buzédde óibo. Toi mutamuti mor torfóttu yián hoitó saidde báiyain, ziíne niki endilla hórkot gorédde asé, zibáye ze torika loi bálair torfe asé dé, zibáye niki bálair torof dahár íbaré bálai goríyoré dhil gorá zaibou, zibáye bura hórkot loi gorér, íbaré ódode e torika loi uá dhil gorá zaibou dua. Acá gorí onorá buzí faijjó, nobuzédde ítara buzí loó na. ARSA hamúic táikke, ARSA kuwot nái, ARSA ttu taakot nái. Endilla ziíne báfiyoré hórkot, gandá hórkot goróra, iínoré juab diyé dua. Tóile honókkán cis ehón gorí nofaré, thaimolla entezar gorá foré. ARSA nizam mari táikke, ARSA ttu kuwot nái, falla, falla hoódde íba yó dhoót mikká uá noó. Hár ekkán cis entezar gorá foré, thaim, lamba thaim zaya gorá foré. Faida faite honókkán cis, hátta ke duandar óddo saiyó na, arang diya foré, duan yían dhikur gorá foré, mozbut gorá foré, baade zobún loi, kastomar loi dhil gorá foré, hotá dhil gorár mazé yó bec kom asé. Tuñí zodi cúndor gorí hotá tará nohoilé tuáñr loi hasar ba cúndor gorí nogoríbo. Tóile beggún zodi endilla apna apna ói zargói de óite gile, tóile faida hásil gorí faribá. Tóile ehón Arkanor mosla ziyán óiye, yíanoré ziíne niki hozzon manúic total milai 16.5, 17 zon óibo de eriya, ziíne niki bura hórkot, bura sollukot goródde asíya. Toi tuáñrar thaimó endilla guzoribó de eriya. Ji, ji, mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí onorá zodi ki bidiyó eddúr foijjonto fúni aiccó de óile, yala añár torfóttu kessú hotá hoói. Hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu héndilla Twitter account or mazé kessú hotá lekíle zaráre hoór tará saá, hétalla hotá iín hoiyé dé. Hotá iín haré hoiyé dé, yián añáttu yó honó héddur hímmot nái dé, onoráre báñgi hoibólla. Zaré hoibó, te fúinne, te buijjé, baade yó onoré buzí faror, hotá iín haré haré hoiyé dé, bouta dahá di hoiyé kumotot, Bormár mazé óite, Bangladecór mazé óite, zennín ARSA loi tuáñra lagi táikko, tuáñra gom ói zogói basi ól. Gom ói zogói, tuáñrar thaimó hañsé aigiyói. Tarár taakot zodi ke tuáñrattú saá foror héen goilé, tuáñra sórasori Arkanot zaiyóre sai faribá. Ói tará saái táikke dé noó. ARSA ye lagai di saái táikke dé noó. Tarár ham tará gorér. Tuáñra keén tharodde? Kessú Saudi Arobor meçir mazé tákiyóre dhoóñr dhoóñr gal goríba. Koumor bála onné bura onné yián nosaibá. Kessúye ei Bangladecót dhoóñr dhoóñr kuthá sewa gorí, dhoóñr dhoóñr kuthá bára loiyóre táki. Éçe abar dhoóñr dhoóñr koumolla luksán óde héndilla hotá hoibá. Incáalla hóm thaimor bútore tuáñra yó methi zaibá goi. Añárar murubbi ibá hoiyé fán, 16, 17 zon, 18 zon koumor duccon, koumor munafek ókkol asó de, tuáñra basi no faribá. Ze decór mazé tákiba táko na, tuáñrattú eddin lami aá foribó né Arkanor mazé, yián din híbar entezar goró. Tuáñra thaim híbar mone raikkó. Baade yó zendilla Bangladecór mazé añárar Ruáingar bútottun kessú hóraf maincé dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorór bazi ól, gura gara fuain ókkol dóri loi zargói. Fottí eddin kessú kessú manúic mari felor, mari fele ek gator mazé sairgó fañssó manúic di, ammotto hín dóra hár. Tuáñra yó insánottú basi faribá, Allar bondattú basi faribá de hañsá, tuáñra háilla binna kiyamotor maçar mazé Allar muúntu basi no faribá saiyó. Tuáñra yó insán, Allaye banaiyé de insán. Tuáñra aijja ze decór mazé asó, hé decór hókumotor bol faiyó buli hoiyóre tuáñra zendilla gorí ettorfiyar musolman añárar Ruáingare zulum gorór. Tuáñra basi faribá buli tháro néki? Allaye thaim di saá de, Allaye eddin dóribo saiyó. Mori foijjonto entezar gorá no foribó, duniyar uore Allaye deháibo. Incáallah, añáráre Allaye hóiyate rakíte din híba añáráre deháiyore moot gorók keén gorí añára dua gorí. Hás gorí mor Ruáinga bái boinain, mor murubbi ókkol, onorá aziya bídiyo aññí eddúr mazé céc gorí diyum. Onorá hás gorí otometik fottí din añár bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.